Welcome back to the channel, The Land of Ao. Thank you for your love, thank you for your support. So today I'm here at the Rapha Clinic. Along with me is Dr. Chingchai, the surgeon from this clinic. So today's video is about how to make a homemade hand sanitizer. So our brother here, Dr. Chingchai, he will be teaching us how to make a hand sanitizer according to the guideline. So very simple. So this video is to educate our people, especially our local people. So sorry, I have to like again shift my language to our local dialect. So I'll see you soon, very soon in the other upcoming videos. So thank you so much. Keep supporting this channel. Thank you so much. Sa teman, hatüo tenyih video-a ünyei ne, teman yaktulak jingne hand sanitizer inang, hatüo linglak jingne, hüyange hatüo haolak jingne tüo sa Rapha Clinic te peiyange ngohnang, jainao Dr. Chingchai, surgeon hatüopa clinic jingne moilan she ngohnang. I kaiye teman hatüo hangke hatüo hand sanitizer hatüo linglak shi, hanghipa yahyange linglak shi, hangne kema sa-a yongpu wongpong ne ngaipu jingne hatüo video ling ngohnang. Tüokhei moilan-e hangke lingyapei hüyange hangke hangke component hangke yahyange linglak, hatüo moilan-e leiyange yoi nok me ümeken ngohyapoi hatüo ling oklak she hatüo tenyihpu video-a jainao kaiye hatüo ling haolak. Tüokhei moilan-e wangpu ya-e üküm te ngoiye ayangpe hangne ma tüo yongpu important ja ne ngohnang. Tüokhei moilan-e hatüo video te wangpu ya-e üküm te leike-o she moilan-e hatüo china tamnang. Üta Dr. Chingchai she minnang, tüo Rapha Hospital, Rapha Clinic, üpu surgeon ne ngohnang. Sawanpu outbreak coronavirus COVID-19 jeng me mapu teman kahta ngohwante precautions kanting ngohlak jing ma i jainang. Tüo yong me jamloi important-a hand washing, yak tulak, yak jaoshilak tüo jeng iyang ngohnang. Tüo sheyange, ükhung, kahta ükhung üpang nyoi me, üno kahta crowd, kahta khangma jimjing nyoi me angngohlak, kahta üjimlak jeng i wangnang. Social distancing jeng inang, yak tulak jeng inang, sheyange cap and mask, mask wear ne menglak jeng inang, mask nyene. Tüokema yak tulak me kanphei me yak tu ake moklak teman-a. Tüokema sawan ngaipu tawai teman inang hand sanitizer. Hand sanitizer shepu-a chemical, alcohol hangai mix ne mengyange hand sanitizer ne lingnang. Hüyangpoi bazar me, marketplace me hand sanitizer sa ünang. Kanphei nyoi me Dimapur me, Kohima me, Delhi me, even abroad me hand sanitizer ünangpu jeng i jainang. Hüyangpoi toman Rapha Clinic me toman-e hangke hand sanitizer teman nyingnying te lingpu, tüo composition teman-e lingpu kih-e numan-o nok me, üka jing me yoiyoi clinic me, yoiyoi hospital me, yoiyoi nok noksa me, hangke tüo kihpu hand sanitizer tüo tawai ja pocket sa me hanyang kemyang me, yak tupu nanlan ne tüo tawai phoyange teman-e germs pu, coronavirus hangai virus pu teman tenoklak jingne teman-e hatüo hand sanitizer lingpu jeng üjang ha kahtalante tao hao teinang. Sa toman clinic me toman-e hangke hand sanitizer lingnang, tüo lingpu methods, procedure jam hao hanang. Sheyange tüo me hanghe use ne mengnang, teman-e jonpu ingredients, teman jonpu tawailan hao hanang. Wangne spirit, alcohol, 70% alcohol. Tüo every chemist, pharmacies, every pharmacy me tüolak, tüo spirit 70% alcohol tüo jonnang. Ishu me glycerin, moisturizer ne jonnangpu glycerin tüo yahnang. Lemshu me olive oil tüo jonnang. Sheyange tüolan lüm hanghe proportion, hanghe ocean volume me hanghe jolak tüo sa tumi haowanang, doctor hangsha tumi. Sa teman yahpu alcohol 70% ngohnang, glycerin ngohnang, sheyange olive oil ngohnang. Sa teman wangne spirit jalak alcohol. Teman yahpu alcohol me 70% concentration of alcohol ngohnang. Guidelines hisab te hand sanitizer me not less than 60% of alcohol ngohlak wongpong she inang. Tüokhei ma mapu hand sanitizer lingwante less than 60% hand sanitizer effective ne ümenglak. Tüome teman-e hatüo hangke 70% alcohol or 70% spirit ta hangke ya teman-e 60% above ne menglak shi tao leilak jingne, hatüo spirit teman yahpu spirit ta around 85, teman 100 ml lingne she ikema 85 ml la teman spirit sa ya wongpong. Okay. Tüo shang khei ma glycerin yahlak, glycerin. Glycerin jing function hanghe shi shi ma glycerin-a teman spirit kaiye teman sho te jamloi i ngailak, jamloi dry, jamloi i ngainang. Tüokhei ma glycerin add ne meng kema teman sho üjang-a soft, norom ne anglak, soft meng anglak. Tüokhei ma te 1 spoon yahlak. Pishang phei ma olive oil jam another 1 spoon yahlak. Shang tüo nyatpu te 100 ml angoi kema, yeng yahlak, yeng yahyange, tüo te add ne mengyange, 100 ml ne lingngailak. Shang üjang stir ne menglak, iman mix ne menglak jingne she. Sa teman hatüo nyat shopu, hüke nyat shopu-a bottle ükeng sha te, 100 ml bottle ükeng sha te, teman-e hüke halak. Hengsa, üjang shake ne menglak teke, mix ne menglak jingne. Shake ne menglak, teman yak te yahlak teke, yak te yahlak, teke shilak, yak pha shilak, yak tok shilak, yak lan teke shilak, sheyange yak penyu teke shilak. Sanitizer soap. Jam sumba, jam test meng yo. Yes, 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 like this. Like this, like this, no? Can clean your fingertips also. Yeah. Yeah, it's good. Sa teman-e, nyaisa me hand sanitizer teman clinic me lingpu numan te haoyangki. Sa numan-o, yoi nok me, yoi school me, yoi private clinic me, üno yoi nok home use jingne numan-o ling oklak. Hangshang tao ma jang tao to ma teman tang lu pai yang, teman lu tong oklak. Tao hatüo video linglak she tao iwa hangne shi ma, hand sanitizer ma 60% alcohol pa minimum ngoh wongpong. Even WHO, CDC guidelines me around preferably 75% of alcohol ngoh wongpong ja shinang, yang me mapulan-e 30%, 40% alcohol concentration phei hand sanitizer lingyange tao mong ngohnang. Properly made hand sanitizer, khakshu lingpu hand sanitizer teman-e lingpu ki lingpu ya, at least 99.9% germs kill ne mengnang. Tüokhei ma numan-e khakshu hand sanitizer, properly khakshu lingpu hand sanitizer jolak wongpong. Shang ishiwa me taowa coronavirus outbreak jeng me, tao jeng me, manshi iupa, sa India stage 2 me ngohnang, coronavirus outbreak ma stage 2 transmission me ngohnang, stage 2 shi kema, foreign country pu kahtalan peiyang infect ne kahta jai teman kahtalan te mengtamnang. Peiyangpoi tao üwi kahta te infection mengyangpoi tao shingnang. Traceable ne ngohnang. Yangpoi stage 3 te ong ma üwi kahta infected te, üwi kahta infected aji pe ashingnang. Nang-o üwi kahta me infection ngaipei, nang te infection ngohpei tao ashingpe. Pura community infection ngailak stage 3 ma. Like China ma stage 4 ma. Yangpoi India sa stage 2 ngohnang. Tao stage 2, stage 3 te alak shingne stay at home. Tüokhei teman mongshuilak yeje, yangpoi option ne wongpong yenang le, kahta khungnyu jingne kemme, no, kahta gathering me kemme, tüopi ajepe. Option ne yoi nok ngohne nganglak. Sa teman-e linge taipu so, hao sho teke, numan moilan te minyong phanang, teman moilan te kanting-e, yoi nok noksa me, kantingpu phei ngohkei, teman kanting-e, taitao phei ngoh ma, hatüo tak-a teman-e, naoklak, hüsheang teman yoi te apeilak. Teman moilan kanteng ngoh ha, hatüo taka teman moilan kanteng ngoh ma, hatüo taka teman-e tenoklak. Teman moilan te minyong phapoi, Kahwang yelakpe moiman shi.